lestari. Nyang kupeugah yo, na kadeungoe? Pakon lagak-lagak rab barô teungku, geuyue tem lé Tuhan, biarpun teungku jih teutangen teungku, teutangen umi, sayang teungku umi. Nyan lakoe geuh umi, pui tikeu lé gob. Pakon galak geuh keu nyan lakoe, pui peukeunong. Ikon. Geutem keudroe geuh lé umi nyan, karena pakon? Cinta itu terbina di ateueh hati yang ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Binoe muda-muda mantong hana payah kubah rab barô ilée, tinggai enteuk singoh. Nyang beureuséh geuh na péng ureuëng teuh kubah ju Honda teuh, tapeugah 5 thon teuk tacok, 5 thon teuk ka iteubiet merek barô. Ka iteubiet merek barô. Itanyoe ka lheueh teuh kubah Honda nyan. Sama dengan tanyoe, sama dengan karu meucok produk awai, produk 5 thon likot. Han tacok ka lheueh teuh kubah. Igob pih ka ikubah. Jadi meunoe cit bak meukawen. Hana payah yue kubah haré rab barô. Singoh na keudroe jih nyang na nyan, nyan jeuet tameukawen. Meunyoe that treb-treb takubah rab barô, singoh awon model rab barô tanyoe, karena nyang seuleusoe-seuleusoe jih. Ka dua goe sapo, ka lhée goe sapo, ka kantô pajak. Ka lhée thon u likot ka lewat. Kana aneuk sapo-sapo nyoe mantong rab barô sot karena janji sehidup semati kita bagaikan Romeo dan Juliet dipeugah. Peugah kita akan membangun sebuah mahligai rumah tangga yang di dalamnya ada cinta, penuh warna, penuh hati, penuh kasih, penuh sayang. Ni. Kan buet ju ilée kon. Hana penuh kasih, penuh sayang, penuh cinta, I love you, hana ilée, buet ju ilée. Hana payah jak meukawen ilée, hana payah jak meucinta-cinta ilée, buet ju ilée, u malém na keudroe rab barô singoh. Deungoe? Rab barô teungku cit biasa lagak-lagak jih, dak pih teungku hana-hana tari. Nyang kupeugah yo, na kadeungoe? Pakon lagak-lagak rab barô teungku, geuyue tem lé Tuhan, biarpun teungku jih teutangen teungku, teutangen umi, sayang teungku umi. Nyan lakoe geuh umi, pui tikeu lé gob. Pakon galak geuh keu nyan lakoe, pui peukeunong. Ikon. Geutem keudroe geuh lé umi nyan, karena pakon? Cinta itu terbina di ateueh hati yang ikhlas. Ya kan? Cinta yang ikhlas tidak akan memandang rupa dan wajah. Yang memandang hanya dari hati ke hati. Nyoe jih. Maka jih inoe hat lé bèk na reuncana meukawen, noh. Tameukawen, pakriban tameukawen, singoh teuka trok watèe thon-thon 3000 singoh. Nyoe barô 2000. 1000 thon teuk tameukawen singoh. Banyak-banyak ka meukawen. Hana payah cita-cita meukawen lé, singoh peurumoh na keudroe. Ureueng inong pih lagèe nyan. Neujak beuet laju ilèe. Dak kana tunangan di gampông, neupeugah bak tunangan nyan, "Ho, neucubang lôn tuan, sang payah lôn jak beuet ilèe. Na ileumèe bacut geutanyoe, nak tapeurunoe aneuk-aneuk singoh di kutika tanyoe meukeuluwarga." Bah inan cubang keudeh geupluek-pluek pineung keudroe gampông, hana payah ingat that ilèe. Bah inan cubang geutarek kayèe-kayèe keudroe iglé. Bèk hana pu saat telepon lé. Bah inan cubang i lampôh geupeugleh coklat-coklat keudroe geuh. Geumita péng-péng keudroe, geubloe leumo-leumo, geuakoh peue-peue keudroe geuh. Ha. Jadi, ata nyang gohlom trok hana peureulèe untuk taseumiké lé. Nyoe garéh-garéh udép nyang peurlu tateupeue lé geutanyoe. Kaum muslimin yang dirahmati Allah. Perjalanan masih panjang. Rintangan tidak akan terselesaikan kecuali dengan hati mulia. Ureueng udép akan berhadapan ngon ureueng udép. Ureueng meuninggai akan berhadapan ngon malaikat. I donya nyoe peureulèe ileumèe, di akhirat peureulèe amai. Meunyoe untuk donya, droeneuh nyoe payah ileumèe, payah mita ileumèe donya. Meunyoe untuk taarungi keu akhirat, payah mita ileumèe akhirat. Di donya nyoe han maju geutanyoe. Di donya nyan han berhasil geutanyoe. Di kutika nyang tamita nyan hana yakin. Ileumèe akhirat nyan hana akan tadapat apabila hana yakin dan hana takzim. Nyang keujeuet yakin ngon takzim harus beriringan. Yakin ngon takzim harus seiring sejalan. Barô geutanyoe bahagia di kutika tamita iéleumé akhirat. Yakin peureulée, takzim juga leubeh peureulée daripada yakin. Itamong lam takzim bah adab. Itamong lam takzim bah geutanyoe untuk tapeumulia ureuëng nyang peureulée tatakzim. Droeneuh, lôn, droe-droe nyang inong-inong mandum akan menjadi manusia nyang di hadapan. Tanggong jaweueb nyang geutanyoe tanggong jaweueb singoh leubeh rayeuk daripada nyang taudeb uroe nyoe. Sigohlom geutanyoe jeuet keu mak gob, sigohlom geutanyoe jeuet keu ayah gob, tanyoe tamita beukal ilée untuk tahadapi atra nyan. Kareuna watée ka tuha, watée ka jeuet keu mak gob, watée ka jeuet keu ayah gob, nyoe han mungken lé untuk tamita iéleumé untuk tahadapi atra nyan. Atra nyan bandum akan tapeusiab uroe nyoe. Untuk beukai donya tapeusiab di kutika i donya, untuk beukal akhirat tapeusapat di kutika geutanyoe mantong i donya. Nyoe keuh sinoe meucawa-cawa ureuëng. Bak peusapat atra donya ngon atra akhirat. Bak talét untuk donya beuna, untuk akhirat na ladôm. Bak lét nyan tinggai akhirat, roh meulét donya tok. Jadi, ban ka meulét donya tok, meurumpok tujuan, hanya tujuan donya sagai. Akhirat tinggai. Karena pakon? Dua boh taloe nyang geumat nyan, lheueh taloe rot uneuen, roh mumat sabe taloe rot wie. Jadi, ladôm ureuëng lam geumudeb roh geumita raseuki sabe-sabe, padahai tujuan awai untuk beuna u akhirat. Roh geumita raseuki sabe-sabe, roh geumeukat sabe-sabe. Uroe malam meukat. Uroe malam mita raseuki. Sampai kadang-kadang ngon geumita raseuki nyan iteumé teungeut keu inan. Kadang-kadang ngon geumita raseuki nyan iteumé hana geujak bak ureuëng maté. Kadang-kadang ngon geumita raseuki nyan iteumé hana geujak peureumeun aneuëk keu geujak jok u pesantren. Kadang-kadang ngon geumita raseuki nyan iteumé hana geusambong silaturahmi bak ureuëng meuninggai, han po jak. Pakon? Lheueh taloe rot uneuen tinggai taloe rot wie. Tujuan jih geumita donya dan akhirat, tapi lheueh taloe akhirat meurumpok taloe donya. Nyoe keuh bak peutimang, bak stabil nyoe cukôp hék. Nyang keujeuet ladôm ureuëng geucok aju taloe uneuen, taloe akhirat. Teukutika tacok taloe akhirat tanyoe, tarumpok donya teurumpok karena akan talalui donya nyan. Nyang keujeuet ladôm ureuëng teucok taloe akhirat geumeupayah-payah aju sinoe pesantren, geumeususah-susah aju sinoe pesantren, peue nyang jeuet geulakukan di sinoe teunama mangat até gurée geuh, teunama beureukat iéleumé nyang geulakukan deungon tanpa memandang latar belakang dan upah yang didapatkan, hana urusan. Teudawa gampông bahagia teuh. Nyang geumat taloe akhirat sabe-sabe. Silaturahmi teujaga, bak mak meurumpok woe, ngon ureuëng inong hana gabuek, ngon syara teuh hana gabuek, ngon waréh hana gabuek, péng nyan peureulée tapi sebagai perantara menuju akhirat, nyan ureuëng-ureuëng tipe bahagia nyang jeuet geumat taloe rot uneuen, hana that geumumat bak taloe rot wie. Nyoe keuh dua boh taloe nyoe nyang harôh tamumat lé geutanyoe. Salah-salah bak tamumat, lheueh taloe akhirat, roh mumat taloe donya. Taloe donya di sinan rintangan cukôp rayeuk. Rintangan harta paleng rayeuk bak taloe donya. Rintangan keuluwarga paleng rayeuk bak taloe donya. Harta nyan akan han sampai u akhirat, kadang-kadang ngon bak laloe tamita harta. Kalau ureuëng-ureuëng meukat, meusti uroe-uroe malam. Baik meukat bak keudè, atau meukat bak warong, atau meukat bak swalayan, atau meukat bak kios, atau meukat peue-peue laén nyang teuma meukat. Nyan salah satu tipe geutanyoe nyang mita donya untuk padahai tujuan u akhirat cit. Tapi ngon meukat nyan jeuet keu han meurumpok seumayang jamaah. Ngon meukat nyan jeuet keu tuwoe seumayang. Ngon meukat nyan jeuet keu hase geujak bak majelis taklim meusimalam kareuna ka hék. Jih meunyoe uroe tameukat, meunyoe uroe tameukat sabe-sabe. Tameukat kupi, tameukat minyeuk, tameukat peue-peue laén. Malam han ék tajak lé bak majelis taklim meusimalam. Dan na beuet di gampông dah hase tajak lé. Kareuna pakon? Ka leulah tanyoe. Tiep uroe buet tasukat kupi. Tiep uroe buet tasukat minyeuk. Tiep saát buet tasukat saka. Tiep watée buet tasukat teupông. Malam ék tajak lom bak majlis. Ék tajak bak beuet. Hai lé. Nyoe nyang teungeut-teungeut meuseu pura-pura adak tanyoe pih nyang teungeut-teungeut nyoe kan beuteuhék-hék uroe dum kan. Peue buet uroe teuhék, igrôp-grôp keunoe, igrôp-grôp keudeh keudroe, meu'en nyoe, meu'en jéh keudroe. Jadi neukalon dubnoe han ék teugapai akhirat di kutika salah mat taloe. Nyang keujeuet taloe nyang beutôi adalah wie tamat, uneuen tamat. Piléh saboh, mat uneuen mantong. Meunyoe mat uneuen akan talalui, akan hana rintangan rayeuk daripada rintangan nyang taloe rot wie bunoe. Taloe akhirat akan meurumpok donya, tapi taloe donya han meurumpok u akhirat. Nyoe keuh sinoe manusia bak piléh taloe nyoe jeuet keu ragu. Ladôm dak ka jeuet keu teungku tinggai keu bak tawoe keudeh gampông teuh mu keudeh mantong lé. Na keuh keu jeulamé meuseu bak neupike lé droeneuh. Tawoe gampông bah tajak bantu-bantu mak-mak lé that tajak u blang-blang lé. Asé tabloe leumo-leumo meusaboh na harapan ukeue. Nyan kadang-kadang terbiaskan pikiran yang demikian macam untuk mencapai akhirat. Tapike teuh sagai akhirat nyan. Padahai kadang-kadang jeuet keu donya ujong. Teungoh-teungoh taseumeubeuet inoe ka payah tawét. Tajak meurantoi peugah lé gob jak Malaya. Le péng i Malaya beurokon. Pane na i Malaya nyan le péng lom beurokon, lôn jih le péng jinoe pane péng Malaya nyan lom. Ureueng Malaya nyang geutôh meujak piléh, nyang geutôh mita péng piléh, sabe-sabe itiep lé polisi Belanda. Sabe-sabe itiep lé polisi Belanda nyang hana-hana paspor, nyang hana IC nyan. Ureueng itiep seunang dinoe. Dak hana-hana paspor, hana IC, maté KTP, meuipeureumeun tan lé polisi nyoe kan. Polisi nyoe gagak kai. Kalau Honda-Honda droe mandum kan peureté Honda BL keu han BL ikot tan lampu tan teupeu tan nai drop lé polisi. Kalau Honda toko-toko nyoe dua. Até jak Honda gaya gateuk. Hai nyang na ban sagai. Ôn tubée hana, lampu hana, seutang hana ngon mat pi busom nan dua krek kon. Ukuran meunyoe mupok dagée ipok lé moto tank. Nyang geupaplueng deungon teklok geuh. Geupaplueng, ong, ong, geudeh ju. Hana meudadebu, meudadebu ceriah tu, tapi kepoh hantu. Lampu han, sapeue tan, bajée-bajée kuto geusok, geupaplueng Honda geu Rossi paplueng. Nyan duek ureueng tanyoe. Hana idrop lé polisi, berarti gét polisi blah noe ngon polisi blah deh. Na idrop lé polisi Honda nyan. Keupeue ih. Nyang na meulabô jaroe-jaroe bak icok. Hai tupat mumat pih. Kon. Ban bibiré ada bungong. Anjing mijo pilih polisi. Ranté ukuran na ranté wa krek pih aboh. Sila can alé pana sila man tutup minyeuk sagai duek. Nyang keujeuet tek beudoh nyang geujak bèk minyeuk leubo geuh. Sandu kam dah tu. Nah kan? Ha, jadi sama dengan bèk neulumpoe lé, bèk neupike lé buet-buet nyang kira-kira jeuet keu jiôh droe ngon beuet. Nyoe bagi guru-guru. Bèk neuboh pikiran ilèe bak kuwoe gampông untuk kuyak mita-mita raseuki ilèe, bèk lé. Neubeuet jinoe na cara geubri lé Tuhan. Nyang ureueng-ureueng ka malém gurèe-gurèe geutanyoe, gurèe-gurèe geutanyoe bandum, nyang ka geuseumeubeuet, nyang ka na dayah geuh, nyang ka na keundaraan beu sapeue, nyang ka na hareuta beu sapeue, peue na geuseumiké, geutanyoe seumiké, hana. Jadi peue cit tugaih ureueng nyan? Geuseumeubeuet. Nyang keujeuet bandum gurèe teupeugah, dak pih neuwoe gampông singoh nyang bèk gadôh neuseumeubeuet, biarpun dua droe neumiet, biarpun lhèe droe neumiet, ngon nyan udép beureukat. Nya meunan. Droeneuh nyang ka trok keunoe aneuk muda dum manok ureueng inong, beuyakin bak neubeuet. Bismillah.